Mzinazo ndimangona kuti kwabwera mtsogoleri, asimunifusa zakamuzo pano kuti ndadziwike nawo kwambiri, kuti ndikuenda nawo akalandira the Republic wa 1966. Ninali sergeant kwa DC, tayambochita palimina basi, ndikakhala kwa DC. Ndikuja ndapezeka kukhala pa ntchito, kukhala sergeant 1975. Pakapita kanthawi, 1985, first sergeant wachitala chauno ndi mutu wa mkango yapa zikadakhala zakozekera ngadakulangana ndithu zingoma. Mmalo mwake ineyo ndine ndachukitsa gule uja kwa njomba wajomba ndekamuza manikhulupirira kwambiri kwaja gule uja. Ndailanidwapo kunyumba kwake mina kawiri katatu kose kunyumba kwa President Kamuzu. Ndimakanifusa, ndasunga chikhalidwe bwino kuyambira nthawi iyo. Amatiuza zimene amanena suti imeneyo kwawo ndakhalako ina azungu, ichi chikhalidwe chathu kwawo gule wanyimbo wakulonga bwinobwino. Timakambirana ngati mnyumba chapano. Nthawiyo ndapatsidwa ina £60 chifukwa chofotokoza bwinobwino zomwe ndikudziwa za chikhalidwe chathu. Chifukwa chake adafufuzaso nthembere zina kuwakumbutsa nyimbo zachindindi chimene chimayimbidwa pakati pano pakasungu. Azimayi aja wena mwayi adapatsa mabuku ali pa azimayi 7 kuti azilandira ndalama, apitiliza apitiliza sogule ngati kuti pachindindiyo. Ine nimeenda nawo indikamuso ngakhale kwawo timakafika ngati kanyamata msilikali kwa DC. Timatuyenda mchire liye kamuzu matilozera kuti apa apha kabulu, apa pachitsime timati kasuka, namatchula mayina achitsime pamene paja mpaka na mtengo uja ukachere uja uli pamene paja adadzala ndiyene nili pamwepo ndati nawo amadzala mtengo uja ndiye kamuzu chili pasukulu yawo iyi osati akadamene koma pamene paja pali mtengo ukachere adadzala ine ndikupenyerera nimwambiri. Amakaona manda ya mphepo, ine ndalipo. Amakaona manda ya haluke msokera, ine ndalipo. Chifukwa ndalino DC, timaenda nima DC nthawi zina ni zina zokhudzana nuti kamuzu kwawo kunkunodi ine makhulupiriro chifukwa zimene amakumbutsa iye kuti ichi ndazisiya, ichi ndachekwabweya kucha chibalende malami ndilimuona nawo. Mbiri yake idaliya kuti iye adapatira pachidopi pamtunda apa amake mutudali pachiwemba apa ulendawati amkhonongo kumpinja ndiye amkhonongo adamwalira iye ali kunja, koma aseni wake wena amene adadzalowapo mkhonongo akhawa wazere wakewo adali alipo pamene amabwera amakumbuka ni nyumba iyo adabadira kuti chizinga nichi amaloza ife tipenya nthawi imeneyo. Ndiye tikanena mbiri yake kwambiri, amene ongosera kwambiri ndi mtutha maita ngasi kumene iyeyo kwa atate bake panokhalitsa kwa gogo lake abweya kuno kwakaumba. Chimene adakumbuka nchakuti maphunziro akechepa uko adamusunthira pa mission ya Chilanga. Pachilanga amadzaphunziraponso sukulu muli mpando umene muja kapena adathyola lero wochiti ukhula ndi mtsiro waufupi. Iye amakhala nawo pa mpando umene uja nakhoza standard 6, standard 3. Yatakhoza standard 3 uja adatengedwa na Hanoki Msokera bwabasi ulendo South Africa kunjoni. Iyo nje kumali mnyama ndithuwa zaka Hanoki Msokera ali wapo ndiwala mission yoti African Methodist Episcopal Church apa palinga apa ndadaliniwa wopita uko. Atapita kuja iye uja chifukwa chofa chizungu singafika amasungika mnyumba mwa mnigro wina. Mnigro adachabwera kuno pakunalipa udindo adati nanjezi ndimo Amakhala mnyumba alekalowapo ingomgodi koma amasungidwa mnyumba ndipo lamapachizungu adamkoda azungulayo wathawa kontileke yawo ulazipita ulazipita kwa Amerika. Ndiye adamufunsa uyo imati nkusile chuma imene imene chokuno choti nkusile kuti nizipita chodaka kapena apo yayo ikuteke tizipita kwathu kakuphunzitsa sukulu ukapitiliza ndio anakumena na hanusesokerake basajadavomera ndimwadamtengera kutone Amerika alikokuja umamazuzira achimene wake kada achoka amphona atiwero apa birasokuchoni kwakuja kuvaona apa mabwera sokuno ilililikuinganenge semufumba ikhala yadachoka yakokulija Amerika koyambirira zimene timajiyambirizaje zomwezi zamafotokozano wake ife timamva so nthawi yamapitirere ndalipo kwelo kuli iye ali wamkulu koma ndakadziwa zinazi akabwerako tsopano komanso asamba ndinandiza kuti apa kalija kuti timapenya nawo ine ali pa DC sergeant paboma nachitikunula ntchitoyi boma limene agwira nalo ntchito kwambiri ndakamuzulicha kagumula boma la Bakili 1999 ndikupumula basi panopo ndilekashonera ntchito ndambira boma liti limene lija komanso ndili mwana zimene machitawo zimene afotokozazo njira yakucheza kuyazija panja ndiye dzina limene yeyo poyamba badabada kuga limimba adafunira mapala adali Kankhwala. Dzina lakuti azisintha kuti Kamuzu ndi mphunzitsi amene amaphunzitsa kuja kumphuntha amafunsa kukalasi mandiwandani ndine Kamuzu. Kamuzu ujeniyo Kankhwala adali Kankhwala Kiwa Filimoni Kankhwala Kiwa wakunkhwala amatunza ndiwatuta ndiye akampeza kuti ndine ine ndine Kamuzu iweyo ine ndine Kankhwala iweso Kankhwala iwe sinthu ngukhala Kamuzu chimodzimodzi ineyo mphunzitsi wanu ndine Kankhwala ndikukhala Kamuzu ndiwo Kamuzu nthawi imene yambira dzina la Kamuzu Kamuzu kapa Kankhwala paja zana zina nthawi imeneyo basi panyangadoko dzina lokuti Kamuzu lija lakhalidwira ngasili matulukira kusukulu mpaka kufika kophunzira udzafika mjadani sichonzilo zimenezi ndakamuzu yotamatisi baja akali mkulu mina amene azimizana zimene Kamuzu amati Chakwera agogo wake wachakwera. Oh, okay. Ndiwo agogo wake wachakwera ndiwo adamene wake iwo chifukwa chokhulupirira zimene ndakaganiza kuti simeza chi chifukwa ndakuchalambire Republic nichitira ndikukonde koma amavala suti ndiye akafika pamagisi pati amayima Kamuzu koma amene amalamulira kwambiri mazina nachakwera ndiye kujakuinuyu asiiakuichankona ndiye akafika pabuwa ndawoloka buwa tigeni nakeza chimbana ichi mbuga izi kulibe amayima aonerere kule akasungana mtende ndayanditsa kumwera kudali amfani kudali so tena akayamba akuzakanika amekanisirayo ndakuyabona makhubira mase inkosi goma two akali nawo imbeko izi zamaaaazima kugumba izi izi anthu osaja mambiri. Bibi ndi apa ina mafuta simone manyumba ali apa. Ndiyakuphunzitsana kuiwo. Ndiye ineyo tsopano ndangowera kumaonjezera zokuita. Palina anthu ongozikoza nthupi. Alipo. Msilikali. Ndiye machaji zake amakhala. Nthawi zina pakakhala kuti mwina 5,000 ngasiya akuteteza moyo. 10,000 kuti akuteteza moyo wake. Maka 5. Kana maka 10,000. Zikakhala kuti afuna Akachepekera ndiyo atabwera ulo ndi 7 ndi 8. Simalonda avayayi ndikhalire. Si business. Kuti mtente ndibodza ndakapita business yake. Imali imene. Ndipo makhala monga ngati pali maajira, monga ngati pali anthu ena ake amatha kupeza kuti alowa nyumba ambera munthu, munthu wosadziwa, ndiye amene amativuta nthawi zambiri. Alimomo kuti alimomo wosadziwa, koma kuti anthu amene kuti apeze kwake kumakhala kuti kotivuta aliponso nditi maenjini ake kuti nkhoza kuziwa kuti apa apa. No, zinoitika ndizi. Akati wapo munthu kali mapulani amene makudelima panga panga kuphunzitsa uyikweteza kuti katundu abwera. Ndibonga abwera katundu. Amaona zomanga wona mina andipanga misala kumudzi wake. Luza nabako. Ndina lonzoyipa zimene. Ndingaona zoyipa. Mbaba zikuzuzana. Wachipongwe wayamba kupanga chipongwe ndiye. Wayambisa chipongwe ndiye. Izo ndimapanga manikaziya zikakhalapo. Izambiri singathi kuti ndifotokoti chifukwa mutopa nizikuzangikonango fotokoti nimachita. Awusile zikakhalira lini nankulani zikagwira ndithu. Tisatenga nawo. Susilinga wafegi kapena kuti tonyenga wanthu maima pamsewu simi pamsewu munda wanga Tisatengayi. Munthu oja makhwala salengeza amamuziya ndiathoka iye khasangalele zimene zikwajo izi mpanga yapa zaine ni munthu uyu kusiti dziko lidziyayo ungatadzithe dziko liyasemuwawava bizinesi. Apa pamugwira ntchito inu. Akankotumira wanthu. Stethoscope. Awalabo asumuiba sabuza. Azinovume ndokundolakwa.